Tío, ¿cómo estás, tío? ¿Qué tal? ¡Falso! Ahora firmamos con nuestra. Siempre va a estar viendo, ¿eh?